Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kolorai Media Group or membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Hábara hábar tulódde báiyain adde koumor fiki zikille hotábattara hoiyédde murubbi ókkolor bendahá cúkuriya. Kásatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóbororé nizor Rohingya koumi zuban loi buzá didde yíanor maze Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dómor báiyain. Yar baade yián tó uggwá Borma zubanor uggwá video clip, yó uggwá DVB media ttú asé, debate program goijjé dé, hás gorí Rohingyar mutallek. 4 minit 53 sekend, tokriban 5 minit foijjonto eriya. E hotá iín de asé, Rohingya unottú fúnon beci zorurot. Rohingya honnín, ziíne Mogor uore borosa gorér, Moge añárar hoóde Rohingya hoi manibó, Rohingya hoi mainto, Rohingya hoi hók dibó, en hoiyóre Mogor uore hodún borosa gorér de Rohingya asé diya, ítarattú hotá iín fúnon beci zorurot. Ar hodún Rohingyar activist ókkol, lekáfora goijjé de manúic, ar musolman maze Rohingyar activist gorér de hodún manúic, e manúic iínottú yó hotá iín fúnon zorurot. Eçé ki hoiyé hoi fare né? Rohingyar activist ókkole hoódde, onora bekkúne fúinno. Kofi Annan commission góliyóre hoóde, Rohingyare Rohingya hoiyóre manedde, hók dedde, tunor maze hoóde Ataullah, Hafez Ataullah iyóre hoóde, en goijjé, on goijjé, bokawas goijjé, Arkan báfa felaiyé, Ataullah zoriya de asé, Rohingya hoi, Rohingya hoi no manedde, Kofi Annan de asé, Rohingya hoi mainto, endilla, endilla hodún bokawas hotá hoóddiya, Hafez Ataullar uore de asé, elzam ókkol deddiya, Rohingyar activist ókkol, onorattú hás gorí hotá iín fúnon beci zorurot. Fúni no, fúniyóre buzóno beci zorurot. Mog Bormar plan ki? Tokriban, tokriban eçé clear hoiyé. Te ebar aiyó eçé ki hoódde sai. Mediar torfóttu banda hottú uggwá Bormaiya deháibo de ítara sual goijjé de, Borma óile óit fare, Mog óile óit fare, ar program ibá de, furan óile óit fare, noiya óile óit fare. Lekin añára Rohingya ókkolottu hás, foittó din ibá noiya honsa. Foila sualor juwabor maze hoódde banda hottú uggwá moigga óile hoó, Bormaiya óile hoó. Hoódde Bengali ókkol hoódde Arkanor maze beci deri óite óite asé. Mogor fúañti meli zuli Bengali ókkolor faraiyó accíl, Mogor faraiyó accíl, ítara meli zuli accíl hísabe hoódde ítarare añára Ruahong Fa hoiyóre mataitam. Ruahong Fa mani ki hoi faro na? Furan faijja ókkol. Ruahong Fa, furan farar manúic, furan faijja ókkol. Hoódde Mogor fúañti beci deri óite accíl hísabe ítarare Ruahong Fa hoi mataitam. Te Ruahong Fa híbare de asé, e Bengali ókkole hoóde Rohingya hoiyóre hoóde dawa gorí, tarár hoóde zator nam Rohingya hoiyóre, hoóde unu zomanar maze hoóde ítara hoóde yián dawa goijjé, añárar koumor nam hoóde Rohingya hoiyóre dawa goijjé, unu yó hoóde e Ruahong Fa hodinore, furan faijja hodinore, Rohingya buli hoiyóre hoóde unu yó bút faibolla buli, aiyó ya unu yó bút faibolla buli, ítarar hoóde Rohingya hoiyóre hoóde manil de, asé de ziyán hoóde añárar honó esturito nái, honó tammaingoto nái, añárar decor maze Rohingya hoóde ibá koum nái uddúa. Manai de hone, unu yó hoóde bút faibolla buli hoóde ite, e Ruahong Fa hodinore Rohingya buli hoiyóre manil de. Juwab ógiyoi goi na? Fúinno né ebar? Arekkán hotá beci muhim hotá. Rohingyar leháfora goijjíl de manúic hodine hoódde ya, Kofi Annan commission de asé, añárare Rohingyare Rohingya hoi mainto, Hafez Ataullah de asé, endilla gorón, ondilla gorón zoriya de asé, cancel goráiye de, hotá yián ó aiyér. Ar uggwá dusra sualor maze asé, óite fare ite de asé, immigration-or boro óit fare, Arkanor maze accíl de óit fare. Ite ki hoósso? Tóile tuáñrattú ki Rohingya loite mone hoódde, náki Nainganda loite mone hoódde? Zodi Nainganda loite mone hoódde óile, hoódde añára diyum. Rohingya hoi no, Rohingya hoi no. Rohingya añárar decor maze nái uddúa. Zodi tuáñrattú Nainganda loite mone hoódde óile, hoódde añára dibolla toiyar. Diyum de keéngorí? 1982 lor kanun mozin. Honnúa dehái diyé, 1982-or kanun. Zibá Rohingyar mootor kanun. Rohingyare zulum goille duniyaiye de asé dóribo, íbare zulumore ítara kanun hísabe banaiyóre Rohingyare zulum gorí hók hári loi genocide goijjé de, e kanun íba óilde 1982 lor kanun, 2008 ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ hoódde 2008-or kanun íba. Ere dehái diyé de 1982 lor kanun. Tuáñrattú zodi Nainganda loite mone hoile, tuáñrare hoóde Nainganda upode mozin, 1982 lor mozin, hoóde tuáñrare Nainganda diyum. Rohingya hoi no, Rohingya di no faijjum. Añárar decor Rohingya nái. Añí nize, ite hoódde, añí nize hoóde Arkanor maze hazarottún aró beci hoóde maincóre, Bengali ókkolore hoóde Nainganda card ókkol di. Te yián mekká sual uçiya, Nainganda card diye hoóde hazarottún aró beci hoóde Nainganda card hare diye, ekzone to dahá no zar. Diye, NVC card diye de. diyé, tar hotá mozin MBC card diyé de no de. Tenga taka honikor card no de. Buijjó né? Giya diyé de. MBC card dóra diyé de, héndilla, be de házar duwa. Te hoó de 1000 maincóttun, 1000ttun beci hoó de tenga taka card aní ze bazi di, Moge hoó de yían maze añáre ki uzu goijjé, izzot goijjé. Hoó de yar baade Kofi Annan Commission, e aiyé de ebar Kofi Annan Commissionor hotá. Kofi Annan Commissione hoó de, goliyóre hoó de, zettót maze Kofi Annan Commissione, Kofi Annane hoó de, Rohingya hoi lofzó estemal goijjé, yían maze añí siñçí lekí. Ite hoó de. Te hoó de añí nize siñçí lekí Kofi Annanor hañsé. Siñçí lekí de Rohingya hoó de añárar decór maze nai, tui Rohingya hoi lofzó íba eçé no hoóis, Rohingya hoi hoó de óile añárar decór maze ekko dhoóñr fosad óibo. Tui eçé Rohingya hoi no hoóis, añárar decór maze honó Rohingya nai. Hoó de Kofi Annanor gal hoó de ekkuare bon ói giyé. Hoó de Moge, hoó de, Kofi Annane Rohingya hoi estemal goijjé de, ehón yíanor maze Moge házar házar Mog ókkol neeli hoó de Arkanor maze hortal goijjé. Hoó de añí siñçí lekónor zoriya, yían hoó de ekkuare bon ói giyé goi. Kofi Annanore hoó de, ar hoó de Kofi Annane Rohingya hoi estemal no gore. Yíanor maze hoó de Moge hoó de hortal goijjé Kofi Annanor hotár uore. Tóile ebar buzá za de mor báiyain. Kofi Annane, Kofi Annan Commissione Rohingyare Rohingya hoi ki manaibolla goillé de eçé? Añára acá borosa gorí de, Kofi Annane de asé Rohingyare Rohingya hoi hók dito. Abar zata ullai de asé, endilla gorón, ondilla gorónor zoriya de asé, boka bos gorónor zoriya dec báñgi giyé de, Rohingyare de asé Rohingya hoi no mane de. Endilla hodún boka bos hotá hoó de báiyain. Ó lekáfora goijjé de murubbi ókkol, onora fúno sai. Hotá ín fúno sai. Bana fúinle no óibo. Dilor hane fúinno. Maáni buzíyo. Maáni fakka gorí buzó, lekin tuáñra hodún boka bos hotá hoó de zin, Mog Bormai hoó de hodún hotá onora nize hoó de. Rohingya hoi baade yó. Yián beci afsus lage de. Hotá inor maze onorattu itarar hélaf Facebook, Twitter, ore ore lekón accíl de. Rohingya hoó de íba tammai etto etto maze zat ói. Tuáñrar banawati hotá, boka bos hotá ín no óibo. Tuáñrar attitude lor kanun ín tuáñra banaiyó de. Ín no, tui tammai maze za, story maze za. Rohingya hoó de íba hoóñttu lóti asé. Tuáñrattu en hoiyóre duniyare zanan accíl. Honó mikká danaiyó de dehá no za. Háli Kofi Annanor kanun mozin hoó de Rohingyare Rohingya hoi mainto, Rohingya Kofi Annane Ataullah, Hafez Ataullah goliyóre hoó de mana, no mane de. Háli no de ekkán elzam, nizor koumor uggúa murubbir uore doódde, uggúa bahádur fuar uore doódde, onora hoddúror Rohingyar activist báiyain buzó, onora nize buzó. Háleke Mog Bormaiye plan banaiyé de planor mozin onora fúno ya, itara ki hoó? Kofi Annanor kiyamotor dinot Rohingyare Rohingya hoiyóre hók dibolla manani faitto. Ar Rohingyare Rohingya hoiyóre bana zubanottú hoi diya no maze de itara hodún eteraz goijjé, ite hoó de añí nize baze siñçí lekí. Buijjó né? Nize baze siñçí lekí Kofi Annanor hañsé. Kofi Annanor ar zuban ekkuare bon ói giyé. Tóile emotto dada iba gaira gaira hodún hotá eçé hoiyé, akérittú añí keno zair. Mor báiyain, zará Mogor uore borosa gorór, Moge Rohingya hoi manibó en hoór, onorattu hotá ín fúnon sa, fúniyóre buzón sa, Mogor plan program ki? Ar de asé Rohingyar activist ókkol, Kofi Annan Commissione de asé Rohingyare Rohingya hoi mainto, en hoiyóre hodún najaiz hodún hotá hoiyóre de asé Hafez Ataullar uore de asé elzam doódde. Onorattu hotá ín fúniyóre, dilor hane fúni, onorattu hotá ínore buzíyore, nizor koumor mutallek ki hoó foitto, ki lekaleki gorá foitto, Kofi Annanor, Mogor de asé Bormar ganda plan, ínor mukhalef, ínor mukabelar maze onorattu ki hoó foitto, zinis yián bábi sintiyóre onora no goró, mumikka goró. Itarar ínor juab onorattu Facebookot, Twitterot, oçé oçé lekaleki gorón sa. Onora lekíba de híba leyódde, añára goijjum de hín le bec kom, añára beca beci goijjí. Ín ham noiyé. Activistor namor uore koume no manaileyó, activistor namor uore onora zin hoó, ín de asé duniyai fúne, kella duniyai, onorar activist hoiyóre maner, Rohingya no manileyó duniyai fúner hísabe onorattu hoó foribó de ínor juab maze Rohingya hoó de koum íba tuáñrar zin attitude lor kanun óite 1987 foñic gaon uore óite tuáñra zin banaiyó, kintu tuáñra misá hañsá banaiyó de. Rohingya hoó de lofzó íba, Rohingya koum hoó de íba hoóñttu lóti accíl de tuáñrattu tammain attu attu maze zo. Tammain story attu attu maze gile tuáñra sóiyi lot faiba de, yián tuáñrattu sóiyi gánore onorattu duniyar muúntu clear gori dona, lekí don accíl. Duniyaire zanai don accíl. Age no do dóli ehón zanai do. Rohingya koum hoó de íba Arkanor zominor uggúa nosóli asóli koum uggúa tane tane ta lumiyó. Tuáñra ítarare hók tuáñra goríbolla, genocide goríbolla, Ítara musolman de tolla, tuáñra de asé in hodin banauti kanun banai, periye gorí, killing icci gorí, Rohingya musolman hísabe ítarare hókottu marum gorí, tuáñra genocide goijjó de, añára decór hók no, ehón añára Arkanor azadi sai, añára uggwá Rohingya, Arkanor zominor uggwá thani thain zai hísabe. En hoiyé duniyar mottú leká foribó. Age hók tuwailam de, añárattu ehón azad tuwa foribó Arkanor. Mog Bormar plan ek dhoilla, duno ek dhoilla. Moge ducmon, Rohingya Rohingya ducmon, Bormaiyo Rohingya ducmon, Bormaiyo. In onora añáttu buzíyore, Rohingya koumottú ki gorá foribó de híyan. Añárar Rohingyar zin activist ókkolor, bazi ókkol onorattu sóiyi gán duniyare zana foribó, lekaleki gorá foribó. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.